ahorita, digamos aquí que las piernas son desiguales, ¿okay? Pero después de ese ajuste debe igualar, vamos a ver. Después del primer ajuste, muchos pacientes sienten mejor después de algunas horas, otros demoran más tiempo. Algunos que sienten un poco dolorido el día siguiente, pero no te preocupes, es normal, es solo porque su cuerpo no está acostumbrado. Vas a escuchar sonidos, ¿ok? Son normales. Okay, voy a empezar aquí en la zona baja. Okay. Okay, respira profundo. Y suelta todo, bota todo, voy a disfrutar en el área de restricción. Listo. Okay, de nuevo. Respire y suelta. Ok, vamos aquí más arriba, ahí. Ok, respira profundo, suelta todo y bota todo. Ajá. Ok, vamos aquí en la área principal de su cuello, relájese, respirar y bota todo. Okay. Ahí sí tienes más tensión, ok, respira de nuevo, suelta. Y suelta ahí. Ajá. Okay. Vamos a ponerte del lado, del costado, mirando en el carro. Mucho más adelante. Doble solo una pierna que es esta. Vamos a cruzar los brazos enfrente de su cuerpo. Ahora sí vamos a respirar de nuevo. Y suelta todo, bota todo. Ahí se movió. Okay. Boca arriba. Okay. Espalda. Listo. Okay. Y luego vamos a hacer brazos cruzados así, ok, de nuevo vamos a respirar, ok, y luego vamos a y luego doble solo una pierna, ok, vamos a de nuevo vamos a respirar, suelta todo y vuelve todo, ahí, ok, y luego vamos boca arriba. Boca arriba, sube un poquito más en la camilla, sube. Ahí estamos bien. Vamos a poner el brazo enfrente y abajo. Ahí estamos bien. Y esa es la área principal, especialmente esa lado derecha. Okay. Relájase, respira profundo. Suelta todo, bota todo. Ahí tiene mucha tensión. Seguramente con el tiempo eso se va soltando y sonando. Okay. Respira de nuevo. Suelta ahí. Luego vamos a extender un poco. Ajá. Listo. Ahí estamos, ok, reconectado. Y sí, siento la tensión que tienes. Entonces no sonaste mucho hoy, ok. Seguramente con el tiempo se va sonando más. Eso iba a decir, estoy súper cómoda. Sí, especialmente aquí. Exacto. Ajá, listo. Vamos a revisar igual, vamos a ponerte boca abajo de nuevo. Revisar la longitud de las piernas. Debe estar igual. Queremos ver. Vamos. Ok, luego aquí. Y sí, te quedas nivel, eso es una buena noticia. De todas maneras, con la radiografía que nos confirma todo y date un plan más específico para eso. ¿Okay? Listo. Okay. ¿Cómo estás? ¿Cómo te sientes? ¿Todo bien? ¿Ya? Listo, sobreviviste. ¿Okay? Sí. y no era tan como doloroso como siente, ¿no? No. Como miran las fotos de agresivo. No, agresivo. Lo que sí me di cuenta es que yo hace tiempo siento que esto está muy cerrado. Sí, y eso es que estamos mirando. Con la radiografía vamos a detectarlas, ¿ok? Un gusto. Gracias. Espero